Yo, today is a festive Monday pon di internet, mi nah tell no lie. Yuh done know yesterday Dewey go live pon Momo dem live and talk up a bag a things bout Queenie, yuh see it? And mi not remember weh di other white girl name still, yuh see it? Yeah man, but this morning him forward did di next thing, and yuh done know Dewey mother go join di live, so dat thing deh jaw out Queenie. So yo, yuh see dat video yah? Very festive. Yo, if yuh new round here, just memba fi like, comment and share and subscribe pon di TV. Tell mi if unu think seh Queenie shoulda forward live and a act and a seh, yo, Dewey eat di thing. And then, yeah man, a just dat mi haffi seh still, yuh see it? Queenie just forward and a done Dewey, yuh see it? Yeah man, and if unu new round here, just memba fi like, comment and share and subscribe to di TV, yuh see it? But done know, dem wife and husband yah nah live good at all. Yuh see it, dem a live. Yo, mi nuh know fi seh still now, fi dem life, yuh see it? Yeah man, only thing wi can do a just forward di video dem and mek di viewers dem get it fi watch and thing, yuh see mi? Go forward night and hear weh dem a seh, yuh know. When yuh come from to yuh yard, yuh suck out mi Devante yard, yuh suck out mi pussy. Do wi tell di world seh yuh suck? Keep a man as friend, because weh mi nah do, di man dem a do. Wow, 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 wow. Weh mi nah do, dem. And what is it yuh nah suck mi pussy in England? Yuh coulda have mi and nah suck. Yuh haffi suck mi blood. Idiot. What this blood? Old man fi mind him. More yuh mash up mi face. I want you. Go nyam out yuh mama. Go nyam yuh big thing. I go suck out yuh blood if yuh a fuck mi. By yuh after yuh mother ask mi if yuh fuck Dwayne. Wow. Wow. Move yuh batty man before mi know yuh, Dwayne. That's why yuh nuh respect yuh wife. Is a Dwayne, yuh deh a Canada, it's up inna people Airbnb. Man a yuh blood a work fi pay rent. Yes, tell dem seh a man a Canada. Mi nuh want yuh. What? No, yuh love her. She love yuh, Dwayne. Yeah, idiot, Dwayne. Mi mother love yuh and she hate mi. Dwayne, mi mother love yuh. And that's why yuh friend up mama when yuh tell mi a Jamaica. What? Move yuh, is a Dwayne. And yuh mother first tell mi seh is a bat. From yuh 20, move yuh bat. Yeah, now yuh son it. So mi call gyal fi tell gyal seh yuh dirty batty man, Dwayne. Mi can't talk if yuh suck gyal. Mi bad, nuh tell a round yah. Tell yuh mother bout di pearl weh yuh seh she thief. Go and go tell mi mother. Dwayne, Dwayne, yuh deh a Jamaica, yuh turn mi inna mi face and text her wid mi mother and go chat mi wid mi blood. And come back, come tell mi bout, yuh tell mi mother bout mi have mi, seh mi nah answer yuh, but yuh a gwaan too much now. Yeah, yuh mother come suck up mi corruption. Weh yuh mother come a talk bout is mi a minor. Mi lend her mi jeep fi to mash up mi vehicle, mash up mi tyre. Weh unu a talk bout dat? Yuh waan disrespect, yuh a Miss Jane, yuh a wear skirt. Panty pudding, yuh a panty pudding. And go batty man alone get up and argue wid woman. Dwayne, mi shame a yuh. A batty man lick wid three gyal pon live. And slap people, yuh a man fi yuh wife. But Dwayne, mi nuh want di amount a corruption weh yuh bring to mi. Yeah, yuh come and argue wid man. Memba, Momo seh she believe seh yuh suck Craig. So yuh deh wid Craig Clark Banton mi. Do par wid woman. Cash when yuh move it. But yuh come tell Dwayne seh yuh coulda put up wid weh him a deal wid as a wife. When yuh come and mi mek him deh a Canada, and mi mek him fly pon plane, and mi mek him go inna hotel, di whole a unu come suck corruption. And bwoy, click and bite and this. Wow. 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 Careless like yuh big. Come lick up, suck up Louis for. Gyal, move. whole a unu fi do it. And mi seh do it. Di whole a unu fi name. Oh my God. Wow. Clean up your folly grounds. Wow. If I'm, are you tell me, I'm you tell me rejected man. Move that. You have to cry, cry fi tell her about your man deh pon live before you tell your husband. Just kill him now. Supposed to be careless, 'cause mi have one careless dirty what man. Him nuh do nothing, him nuh sweep house, him nuh do nothing. Him sleep inna go work, unu move on. Bad gyal and top gyal. None a di gyal can't bully mi. I don't wanna look clout. And my husband move. Mi nuh want be like. Girl, yuh can't tell move to not look after me. I am Dwayne's wife. Wow, mi is Dwayne wife. If unu nuh talk about blood, no views. Move on, don't. As a big woman, before yuh come to yuh man, yuh send big. When seh she bring steam and bring cup of fire, before yuh come. Wow. Yuh can't put mi on this, yuh idiot. Mi a di hottest thing right here, so nuh fi deh pon mi. They call me important. Worthless and careless. Call mi worthless girl. Yuh nuh know what di meaning of worthless. Yuh nuh know what di, if mi did worthless, yuh friend woulda deh a Canada. Yuh nuh know what name worthless. If mi never worthless, mi woulda turn Dwayne a brand fi di whole a unu itch like vampire. Wow. All unu nuh call mi name and mi unu a talk bout. Mi bad and important. Move on. Bwoy can't thump. If a mi tabby mi nuh talk bout. If unu have bwoy pickney, so mi a nuh somebody gyal pickney. Di whole a unu come. Mi glad him reach too. Yuh can't give him no move yuh. Mek, look here, remember today the 30th of October. Mek him get him blue book now. Move. Get nice and I mek beer. Him can't go live. So everybody supposed to go live when I have no name, I have name, I can't go live. Him never a person before me. So mi a di great thing do it. Every get. But take care school deh. Him tek mi 1,000 pound a Jamaica and carry go away. What di tell mi seh? I want to do ever mind mi yet? Momo.